Kua tae mai te whānau o Te Kōhanga Reo o Tārewa Pounamu ki tēnei whare noho taratahi kei te taho o te kōhanga ki te tirotiro mō rātou taonga. Kei te mamai, kei te mamai. Pisi nā moko puna nei. Nō rātou te kōhanga, nō rātou te whare. Neha moko. Ko whae Miriana Honey O'Brien te kaoko matua o Te Kōhanga Reo, e mamai tonu ana. Mamai, tēnā kau. I kuhu mai nā kutu, i takahia te mana, awa mātou mokopuna pepe. Tēnei te mihi kia koutou katoa, mo tō aroha, mo tō tautoko, i tēnei wā kare mātou, kei te tuku, peke pūtia, o te mea kei te pai mātou. There it is. There it is. Kei te tari o Te Kōhanga Jayvi Marr e whakarite ana i a Tārewa Pounamu. Hara mai ki Te Kōrero, kua tango tō mātou tiaka, engari kei konei mātou ki Te Kōrero. Ngā mihi mō ngā aroha, kua tuku mai. Tō mātou kai whakarite i kōrero ia ki nā whānau i heaha te oi. I ahatia i konei i te kōhana. E nā, kei te tautoko nā whānau kia mātou me noho kati. Kia whakatika, whakarite i nā mahi kua mahi ai i konei. I te whānau e tirotiro haere ana, ka tūpono noa rātou ki nge tehi o ngā taonga o ngā mokopuna tamariki. That's the two. The toaster. Tino mamai, kare nā tapu aua mātou tamariki, hei tākaro, hei mahi, mahi wa rātou mahi, e wāhi haumaru tēnei mō nā pepe. Ka rono koe te aroha mai nā whānau, nā kaiako, kia hau nai nei. Kare au te rono i tērā, nai nei. Tamariki paku paku, pēnei Kua ki te ara e te whānau e nge tehi o rātou taputapu, taonga hoki, ko te mahi i nainei, he whakahokia ki te kōhanga ki te āta whiriwhiri, he aha te mutunga o ngā mahi tūkino nei ki a rātou. Ko whakatauria e te whānau hei te mutunga o tēnei marama, ka hua ki anō ai ngā tatau ki ngā tamariki mokopuna. Maisi kuki, mā Aukaha.